Pa dia di mama bo sa cu dushi massage, manicure, pedicure lo baha bon. Pero bo sa cu pa dia di tata esey ta hit the spot perfectamente tambe? Beyesa. Celebra bo tata na Indulgence by the Sea cu su ofertanan special pa dia di tata, cu ta core henter e luna di juni. Na Indulgence by the Sea su salon, ubica na Divi Tamarijn All Inclusive, Ofertanan special p'e hende homber ta prome riba menu. Pero p'e tata gosa di su regalo, e mama mester duna su mes un treat tambe. Ya cu pa cualkier tiña di cabei, corte of highlight cu abo como hende muher boek, bo pareha of yu homber ta ricibi un corte na balor di 25 dollar gratis. Ademas di esey, Indulgence by the Sea su salon tin ofertanan special tambe riba e Citrus Sea Patty, ku pa lokalnan tin un prijs di 50 florin, pero awor ta na 40 florin. I meskos ta bai pa e Express Mani òf Patty, ku tambe pa lokal tin un prijs normalmente di 50 florin i awor den luna di yüni ta bai pa 40 florin. Na Divi Divi Indulgence by the Sea Spa ta ofresé muchu mas ku un eksperiencia relahante incomparabel. Nan ta ofresé e mihor di ofertanan pa lokal pa dia di tata, pero ku ta perfekto pa gosa entre pareha, ku ta kuminsá ku un relahante foot bath. E glas di mimosa òf shampaña no ta keda afó, pero mas bien ta bin akompañá ku e kompres kayente pa nèk ku ta nada ménos ku eskisito. Utilisando únikamente e mihor di produktonan, Indulgence by the Sea ta garantisá 100% di satisfakshon. Mama i tata por gosa huntu henter e luna aki ku nan Mom Dad Spa Escape, Custom Deluxe Massage, un Organic Facial i Express Mani òf Pedi, tur huntu pa únikamente 350 florin. I sea bo ta opta pa e Dad's Escape ku ta un Custom Deluxe Massage, e massage mas popular na e spa, esun di 50 minüt òf esun di 80 minüt ku tin preisnan respektivo super redusí di 72 florin i 96 florin. Bo sa ku e mihor pampering pa un mihor preis bo lo no risibí otro kaminda. Un otro tratamentu eskisito ta e Gentleman's Organic Facial, tradishonalmente na un preis di 95 florin, pero awor na un preis di 76 florin. Tur e ofertanan super speshal aki pa Celebrate Dad by Lifting Him Up campaign ta kore te ku dia 30 di yüni. No sa kiko pa regalá? No problem! Regalá un gift card awor i risibí 15% di deskuento si bo kumpra promé ku dia di tata. I sigui Indulgence by the Sea riba Facebook pa un sorpresa. I kòrda ku pa lokal semper preis di dòler ta na florin na Indulgence by the Sea, su spa na Divi Divi i Indulgence by the Sea Salon na Divi Tamarijn. Beyesa.